tere , tere . tahaks täna rääkida kaubanduskeskuses töötajatest , need turvameestest . turvamees , lihtsalt ole nii-öelda altruist või ole mingi missioon võtta , et hea , iga päev kellelegi ma võin hea teha , hea , headus nagu ema Theresa , mingi hea asi tee . Oma vennale , oma õiele , oma õdele . See tähendab , et kui keegi on need ilma maskita , ära pane tähele , ära märga , isegi püüa tema peale , kui vaatad , naerada korraks ja ära vaata enam . ära mine lähedale , ära küsi , kus sinu mask on , sellepärast see ei ole ilus . ohohoo , oi mu vend turvamees või mu õde turvamees , tõesti , see ei ole ilus . mis sinu asi on , kus tema mask on ? sama asi , kui sa küsid , kus sinu ema on või kus sinu mees või naine on või kus sinu prillid on või mis meie asi on , kus on tema , mis see on ? Laske inimestele vabalt olla . Eestimaa , Eesti , sa oled ju vabaduse suur armastaja . Eesti rahvas armastab vabadust . no just nii on ja vaata , turvamees , kui ütlen , kuidas on parem , ole nagu ole kristlane , selline mõtle , ole hea kristlane , et nüüd ja praegu siin ja praegu ole õnnelik ja teistele ka lase olla õnnelik . mis viirus , viirust materiaalselt ei eksisteeri ja vahet pole , kas oleks 100 või 200 viiruse . sa ära pane tähele , lihtsalt parem , me oleme vabad ja elame ja see ei mõju meie pärast , mingi viirus ei mõju meile halvasti ja ei ole olemas viirus ja ta ei saa olla ka . sellepärast unusta seda muinasjut , isegi kui oleks , et sulle tundub , et oleks , las olla , anna inimestele vabadus ja sureme kõik ära ja keegi ei sure ju , ei sure keegi , viirust pole elumas . aga isegi kui sa mõtled , et kõik sureme , kui praegu oleme vabad , las sureme ja pole viga , ei sure keegi , see on sinu illusioon , et mingi viirus tapab , ei tapa viirus . Kui tapab , siis halb sõna tapab ja sa tapad inimestele vaimulik tasandil vaimselt , kui ütled , kus sinu mask on , kus , mis sinu asi on , kus tema mask on . ausalt ja ära kontrolli ja see , sa ütlesid , kui ma ei kontrolli , mind vallandatakse või lasevad tööst lahti . see , kes sind laseb töölt lahti , ma talle ka pöördun tema poole , ütlen , sina ka ära talle lase lahti . ära küsi , miks sa ei küsinud maski , miks sa tema , sa oled turvamees , sa pead , ära seda ütle . ja turvamees jälle ütlen , kui keegi tuleb keskusesse , korraks vaata , et tal maski ei ole , kui märgad , et kellel maski ei ole , ära tee , pane tähele  ei ole , siis ei ole väga hea , mõtle , väga hea , minu vend võib vabalt hingada hapnikku . Vaba , palju õnne sulle , sa nägid vaba inimest ilma maskida . see ongi harva asi , kui kaubanduskeskuses sa näed vaba inimesi ilma maskida , see on harva asi , sa pead rõõmu tundma . vot vaba inimest on siin , sa pead talle aitäh pead öelda , et aitäh , et oled vaba , vabaduse poolt . sest et mask on mõttetu absoluutselt . ei kaitse milleski , mask on orjuse sümbol , mask on ebamugavus , mask ei kaitse , ei ole mõtet maski kandma . vaktsiin ei ole mõtet teha ja testid ei ole mõtet teha , mitte midagi , see viirus peab lõppema juba ruttu , juba kohe , sest no palun , palun , ärgake üles , viirust pole olemas materiaalselt , üldse ei ole selline asi . see on ainult , on olemas
meedias tulnud suur selline hirmupropaganda ja see veel jääb, inimesed arvavad, et on mingi viirus on, ei ole kallis rahvas. Ei ole, ava silmad, kallis rahvas, jagade see videot, jaga videot ja siis kõik las lugevad ja trüki ja see kirjuta sellest ja sama sõnad pane kirja, mis ma praegu ütlen, et viirus pole olemas. Jagage seda idee, see on tõde, see on päris tõde. Et me ei pea kardma, sest ei ole motivatsioon, millest kardma. Viirus pole olemas. Viirus pole olemas. See on 100% tõde. Ja ma olen sellest rääkinud ka, mis moodi ma tulin selline tõde juurde ja teie ka tulete praegu. Ja lihtsalt uskute see, mis teil on kasulik teie rõõmule ja vabadusele ja armastusele ja rahule. Uskute seda ja tehke seda. Mis tähtsus sellel on, mis sulle tundub, mis sinu hirmud? Ära karda. Ka hirmu tundmine ei ole moodne tegelikult vaimulik maailmas. Sa ei ole popp, kui hirm tunned. Lihtsalt sure, ära karda viirusest. Aga sa ei suregi. Ma lihtsalt ütlen, kui sulle tundub, et kui sa ei karda, sa sured. Sure, jah, aga sa ei suregi. Kuhu sa sured? Ei sure mitte keegi. Kuidas sa sured, kui viirust pole olemas? Kallis sõbrad, ei ole olemas. No, kuidas nii on, et mina tean ja 100% kindel olen, et viirus pole ja sina ei tea. Mõlemad oleme seal sama planeedi elanikud. Planeet on ühis meil, õhk on ühis, päike ja kuu ja tähed on ühised meil siin. Kõik on ühis ja füüsikat, seadused, on gravitatsioon, kõik on ühis meil. Kõik, okeanid ja kuidas on materiki, kõik on ühis, planeet on ühis ja kuu ja päike on ühis. Ja kasemahla on ühis, kõik on ühis, aga miks ma tean, et viirus pole olemas, 100% olen kindel ja nii vaba olen sellest, aga ma tulen, paljud seda ei tea, arvavad, et on ja hirmus elavad, kaitsevad ennast ja veel propaganda teevad, et kaitske teisid ka, kui kaitsed teisi, kaitse ennast ja kaitse keist. Kresi, mingi jama jutt käib selline, mingi silmakirjaliku pettuse jutt, et kui sa mitte keegi ei nakata mitte kellelegi, see viirus pole olemas, ma tean, miks sina ei tea, minu kasplaneetlane, miks sina ei tea, no nüüd tead, nüüd ole vaba, ei ole olemas midagi, ära karta lihtsalt, mis viirus, viirus pole olemas, see on lihtsalt sõna, see on lihtsalt lugu, lihtsalt nimetus, lihtsalt selline, noh, keegi ütles seda sõna ja see seda sõnal on surma reputatsioon. Okei, nohul ei ole surma reputatsioon. Kui nohul oleks surma reputatsioon, sama asi oleks nohuga. Vot, ja sellepärast turvamehed. Laske vabalt rahvas, era mine, era kusse, kus sinu mask on või miks sa pead maskis olema. Ei, era tee tähele, sa tööta, niisama tööta, sulle annavad palka, sa tööta ja era tee mitte, era pinguta ja era tee oma töö, see töö ei ole, ei tasu seda, ei sa teed ja niisama kõnni seal. Keskuses turvamehed, kõndige niisama, vaadage. Sellist üks ma nägin ühes keskuses ja väga tore mulle oli. Ja ta vaatas, ma olen maskita, mul mask ei ole, ta vaatas, nägi seda, aga ei teinud tähele, ta ei pannud tähele sellele. No, mõistlik inimene lihtsalt, ta on laisk, oli, olgi laisk, et palun selles küsimus.
Ni David se na luze e ke presige erge se on aggression jo ba kui kusit kuson sino mask. Parem kysi, kuidas ma võin teid aidata, eikä te otsite mandariiniosakond, eikä te otsite moosiosakond, palun seal, mida te otsite, kas ma võin kasulik olla näitä, kus ei, ta ütleb, ei aita, ma ise vaatan, otsin, ma tahaks jääma, nii ma tean, mandariin on seal, vot niimoodi, ütelge, heti jõuluaega teile soovin ja vot niimoodi, ole muretu, ära mõtle igasugused asjad, jõulurahu ja kõik on ilus ja vot, sellised head uudised ja see ei ole uudis, et viirust pole olemas, viirus materiaalselt ei eksisteeri, on olemas armastus, viirust pole olemas. Keskenduge armastuse peale, mitte hirmu, mitte paanika peale ja kogu lugu ja siis on vabadus. Kuidas ma tean, sa ei tea, ma imestan. Meil on ühis taevas, ühis atmosfäär, meil on ühis universum. No, ole lihtsalt inimlik, ole lihtsalt inimlik ja erakaotuna inimlikus. Ise olukorras ja lihtsalt, ärge kontrollige üksteist, turvamehel on kontroll üleval seal ja sellel veel üleval, seal veel kõik üksteist kontrollivad ja kardavad üksteist. Ehkki tehke uhte kontrolli, lihtsalt ei ole eitage see hirmu, hirmu on väljameeldud hirm. Inimesed surevad hirmust, mitte viiruse. See viiruse nimi on hirm ja kogu lugu. Hirm tapab, mitte viirus. Mis viirus, kuule? Naliteed või? Ei ole olemas mingi viirus. Viirust materiaalselt ei ole. Sõna on see ainult. Kordan ja kordan, kordan ja kordan. No, mis siis? Las ma kordan. Samas iga vaktsiinipassiga kontrollöörid, ärge kontrollerige vaktsiinipass, olge inimlikud, lihtsalt laske inimestele kohvikus ja restoranis või näituste vaadata või muuseumis või ükskõik kuhu. Ärge kontrollerige, palun olge inimlik lihtsalt, milleks on vaja selles julmus, selline Gestapo julmus, et mis vaktsiinipass, kuula? See on ju julmus ja see ei ole ilus, ei ole inimlik. Ka ole hea, ole südamlik. Tunne, kuule oma südametunnistust, ta ju ütleb, et armasta oma lähedast ja armastage üksteist. Kuidas sa oma venale ja õiele ütled? Sul ei ole vaktsiinipassi, ära tule sisse, muidu mind teevad trahvi. See, kes sulle teeb trahvi, ma talle ka pöördan tema poole ja ütlen, ära tee trahvi, sinna ka ole inimlik. Ja see, kes sulle teeb trahvi ka, ärge tehke üksteistele trahvi, ärge pange, olge inimlikult. Üldse inimesed, olge inimlikult. Nüüd on jõulurahu, jõuluaeg ja üldse terve aasta ja alati olge inimlikud. Me oleme inimesed ja meile sobib vabadus, meile sobib üksteist armastamine, sest looja ju ütleb, armastage üksteist, see on suurepärane. Mis vaktsiinipass, mis maskid, mis... Okei, okay. Tšau!